Hello family members, aro welcome back kuri ase. Viewers khan ase, aro kiman ami la family members khan ke ekdom taratari aro apna la osor te aro ahibo pari ase de. Etu kali apni khan ke etu ami video ekta banaisile, etu baba ekta etu operation kuribole karne etu muk te cancer olai kena etu operation kuribole ase koi kena tai khan la family nimite olop modot dibi koi kena apni khan ke video banaisile. Etu video bana toh kali laga aro aji morning 8 baji tak toh etu video thakise. Etu pasor te kunuba khan pra ami la channel te etu strike mari di kena tai khan pra etu ami la video tu ban kuri dise. Tai khan ke na dikhibole karne tai khan pra etu video tu ban kuri dise de, dikhibole na paribo. Enaka strike mari di kena ase. Moi bishi mon bekhai kena ase. Ekjon laga life bachabole karne etu modot manga laga ke etu chuku chuli kena etu video tu strike mari dile toh aro dunia te toh apna khan toh kinaka thakibo? Kinaka jinda thakibo? Poila aro ami etu bisari kena ja toh kun pra strike marise, kun pra etu video ban kuri dise, ami etu khan bi jane. Hoile bi etu koi kena nathakibo, etu koi kena thakile toh ama la kam success hobole nohoi. Etu pra aji toh moi bishi mon bekha pra etia moi dekhai dibo. Etu kali najana khan karne koa, etu sai kena aha khan toh dikhibo, hoile bi etu najani kena, nasai kena thaka khan toh moi etu screen te dekhai dibo. Etu ase baba toh, tai laga etu muk te eneka ola laga toh tai operation kuribo lage. Farmer ekta laga family hoa pra tai khan ke takat nai, poisa toka khan takat nai, etu pra olop modot mangi dibi, eneka tai khan eneka request kura pra moi etu modot kura laga video bana asile. Strike mari di kena etu video bi na dikhi kena tai khan pura video tu ban kuri dise, eneka ase. Etu pra moi apni la osor te aro ahibo para toh eneka video tu sabole na pari kena eneka ban kuri dise de, aro eneka strike mari dise de moi la channel te bi koi kena apni khan ke tu kobo koi kena aha ase. Aro etu sai kena kunuba khan pra etu video dikhi kena etia toh kiman apni khan pra ekjon ekjon ke link pathai kena bishi manu ke etu link pathai thakibo pare, hoile bi kun bi etu sabole na paribo. Etu already etu tu strike mari di kena etu tu sob etu tu ban kuri dise etu video tu. Apni etu khulibole try kurile bi khulibole na paribo. Kile etu strike mari di kena ase. Etu pra moi aro kobole mon ase, etia aro dibole na, aro dibole mon thaka khan toh etu video dikhi kena aro dibole mon thaka khan, aro etia aro na dikhi na thaka khan bi etu apni khan etu moi etu screen te etu baba laga photo toh lagai dibo, tai khan operation jabole ase tai khan. Etu pra moi tai khan ke ek hapta dia asile, iman biswas dangor pra kiman viewers khan ase aro kiman family members khan ase, etu khan pra 1 toka 2 toka hoile bi tai khan laga donation, tai khan laga dia laga poisa olop ahi kena aha hapta Monday nohole Tuesday te jabi de koi kena tai khan ke eneka rokhai kena rakha asile. Hoile bi etia toh manu khan pra bi na dikhibo, kile etu video toh ban kuri dise, kun pra bi na dikhibo. Etia toh eneka kuri dia pra bishi mon bekha pra, ai etu hapta tak toh moi pra eneka rukhibi eneka koi dise. Etu pra moi aro bi video banabo apni khan ke koi kena etia toh moi eneka video apni khan ke eneka bana ase. Toh apni khan etia bi donation toh aro bi etu photo khan dikhi kena etu operation jabole kuri ase. Toh moi tai khan laga etu GPay number khan aro bi moi etia likhi dibo, screen te GPay number khan aro tai khan la account number khan likhi dibo. Morom pra etia bi apni khan para tak aro bi donation toh aro bi dibi de koi kena apni khan ke aro bi request kuri di ase. Aji morning moi ke phone kurise, phone kuri kena pola doctor khan ke phone kuri kena hudisile tai khan, doctor ke hudisile, doctor pra ki koise, etu khali kata he katibole paribo, hoile bi etu jaga te toh plastic lagabole toh naparibo. Etu pra Guwahati nohole toh Shillong te loi jabi, eneka koise, koi kena moi ke phone kurise. Brother, ki kurile hobo? Etu Guwahati te apni chinaki khan ase na nai, aru Shillong te bi chinaki khan ase na nai? Etu Dimapur la doctor pra toh eneka koi ase, mane katibole paribo, hoile bi etu khan aru plastic khan lagabole karne toh dusra doctor khan ke hire kuribo lagibo. Eneka koi ase, Guwahati nohole toh Shillong te jabi, eneka koi ase. Ki kurile hobo koa pra? Toh olop thakibi, moi Guwahati te doctor khan ke ebar phone kuribo koi kena, moi duijun etu kotha khotom hoa pasor te moi Guwahati te phone kurise, doctor ke phone kurise. Etu Health City, Guwahati te Health City laga etu doctor ke phone kurise. Etu phone kuri kena moi hudise. Huda time te toh moi poila tai khan ke hudise, etu Ayushman card toh kam hobo nohobo, eneka huda time te. Etia toh Ayushman card toh kam nohoa hoise koise. Etu Guwahati laga etu Health City etu hospital te bi etia Ayushman card toh ban hoi jaise koise de, etu kam nohoi koise. Etu pra bishi mon bekhai kena poisa nai, aru etu Ayushman card toh aru nuchulile toh, etu Ayushman toh kam nohoile toh, matlab toh etu Guwahati jai kena toh ki kuribo na, eneka bishi bhabna kuri kena toh, moi etu aru tai khan ke aru koi kena, etu Guwahati te toh, etu main etu cancer laga etu operation kuribo hospital toh, etu Health City koi kena etu Guwahati te toh thakibo. Etu jaga te toh Ayushman toh kam nohobo koise, toh ama la hat te toh poisa toh iman komti ase, olop diktar hoi jabo nisina ase. Toh aro jaile bi aro etu Guwahati te loi jabole bi aro manu lage toh. Yate pra loi jabole manu bi lage, aro etu hospital khan dekhabole bi manu lage toh na. Toh moi etu khan ke bi bisaribole jai ase. Toh ja time te ekjon brother ekta thakise. Mon town te etu Diamond koi kena etu bazar te tai thakise. Moi tai ke request kurise, morom pra apni ekbar Guwahati te jai kena etu operation kurina ahibi na koi kena tai ke request kurise. To tai pra bi chalo koise, moi koa pra tai bi jai dibo, jai na rasta khan dekhai dibo, aru etu hospital khan ki ase, ki ase, kun doctor ase, etu khan bhal pra tai dekhai dibo koi kena tai bi ready te ase. To hoile bi etu majo majo te aru manu khan pra aru olop dikhibole thaka tu moi laga etu video tu ban kuri dise to, etu strike kuri dise to, sabole napare manu khan, ena thakibo etu pra. Etia bi aru bi Dimapur te aru request kuribi ena koi kena ase. Parise koile tu etu Dimapur kunba kunba khan ami la sathi khan aru Dimapur Kohima te thaka khan morom pra apni khan ekbar bondobos kuri dibi na. Monday nisna te jabole ase de, etu operation kuribole karne etu pra. Morom pra apni khan para tak jana khan etu hospital te hoi jabo, etu hospital te operation hoi jabo, etu jaga te hoi jai, etu jaga te Ayushman to kam hoi jabo koi na morom pra ekbar moi ke comments kuribi aru ekbar update kuri dibi na. Bishi mon dukh te ase. Ketia etu baba laga operation success hobo, ketia khotom hoi jabo, etu time te ama khan sob mon aram hoi jabo. Etia bi tai ke eneka dikha aru mon aram nohoa opor te aru eneka video tu eneka ban kuri dia pra, eneka strike kuri dia pra, bishi mon bekha pra aji to apni la osor te. Etia bi aru dibole khan, aru modot kuribole mon ja khan to aru modot kuribi de koi kena tai khan la account number khan, tai khan la GPay khan bi dibo. Aru kunuba khan to 1 toka 2 toka hoile bi apni khan etu account, apni la account te balance nathaki kena kunuba khan to cash te hi di dibo hoile bi ami ke bi dibo paribo, ami ke bi dibo paribo, ami ponchai dibo tai khan ke, ami ponchai dibo. To moi etu Saturday te tai khan ke koise, etu kiman poisa ahe, etu khan to moi Saturday te jai kena etu pra iman dise, etu pra iman dise, aru amount bi kiman aise, aru etu operation kuribole paribo naparibo, etu khan bi apni khan ke details khan to eneka moi Saturday te jai kena apni khan ke moi etu update kuri dibo. Etu pra etia bi narukhi kena koi ase, etia bi moi aji video upload kura to moi tai khan la account number khan aru tai khan la GPay number khan to moi aru screen te moi dhali dibo, aru moi laga description te bi moi dhali dibo. Morom pra etia bi apni khan para tak 100 200 hoile bi aru modot kuri dibi de koi kena aru bi etu request kuri di ase. To